Hŏ anai lah. Bah. Tơña wă. Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai lĕ mơi hmâo pơtlâo čô ayŏng adơi kơmơi, Jrai New Free, kiăng kơ tơlơi čun, tơlơi pơhiăp, ba dŏ anih phara phara, kơ tơlơi anai bưp mă mơ̆ng mă anai yơh, kơ tơlơi mơđung ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dêga ta, tơlơi Yuan tơjuă, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta kiăng pơkơdơ̆ng hăng Yuan, kiăng pơgang tơlơi hơdip ta pô. Anŭn hiư̆m pă dơi, hiư̆m rơjăn mơ̆n dơi? Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi ră anai, kơkuh kơ dua čô ayŏng ră anai kâo hiam pran jua mơ̆n. Jing ñu mơ̆ng tlam anai mă kơ pơpĭ ih. Tui anŭn mơ̆n jing ñu mơ̆ng anai kâo kiăng tơña kơ bruă, yua kơ ayŏng anŭn ră anai tơlơi rơngot hing plŏng bơngăt yua kơ sang anŏ ƀing pôlis kơ ƀing gah krong pa tơ nao plư nao pơ anai ñu hiư̆m pă tơlơi rơngot anŭn gơ̆ mĭ ră ruai ƀing anai. Tơlơi ră ruai anŭn kơ ta ƀuh tui anai, tơlơi yua kơ mơ̆ ta hmư̆ hŏ. Ñu čang ñu lĕ anai ñu lĕ. Tơdah lĕ mơi thâo yơh ñu dŏ ƀu dih ñu tơmô prăk wĭt ôh, ñu lĕ. Sa. Dua dơ̆ng tơdah lĕ ñu tơmô prăk wĭt tơl lĕ. Brơi mŏ kơ nao pơ tơp tep hăng ñu hơi, ngă hră mơar, lĕ anŭn brơi kĭ. Ñu lĕ. Dua tlâo ñu lĕ pơ wơ̆t pơ tơhma kơ ăn sĕ mơ̆. Tơlơi anai anŭn ñu puai mă jăn ñu hơi ƀu dih anŭn ta ƀu thâo hŏ. Tui kâo, kâo hmâo pơmăng ƀu dih ôh, kâo ƀu yua kâo ƀuh lu lĕ, kơ bruă Yuan ngă kơ ană Jrai ta. Kâo ƀuh lu lĕ, Yuan pơdjai met wa khua mơduôn kâo. Ƀuh kâo ƀuh lu lĕ, Yuan pơdjai ƀing đaŏ kâo. Lĕ anŭn wơ̆t kâo pô tơ̆ng krư̆ kâo tŭm wơ̆t lĕ kâo thâo ƀu yơh triă ñu ngă. Lĕ ñu čang brơi wĭt anai, ñu tă mơtan ƀu lĕ. Tă mơtan anŭn. Đăm ñu nao anai, đăm anŭn hŏ. Anai mơi kuan čai ŏng lĕ dua thun hŏ. Lĕ tluh, ŏng tluh yua anai lĕ, ŏng ngă anai dih dơ̆ng lĕ. Dua thun ăt dŏ mơ̆ kông them dơ̆ng. Ñu lĕ, ƀuh yơh. Tơlơi ñu lĕ anŭn, Yuan lĕ anŭn. Ƀu tơ anai lĕ. Ñu nao čơrông sai, lĕ anŭn. Ñu ka ƀu lĕ mơ̆ng sang anŏ, anŏ kâo lĕ hlâo tơ anai anŭn. Lĕ anŭn ñu nao mă hai mă kâo hlâo tăm dih. Tăm dih. Lĕ ơi kâo kơ djai anŭn. Lĕ ơi kâo kơ djai, djai mơtuh drah anŭn kơ ơi kơ tơngai lăm ta kơ wơ̆t lĕ anŭn ƀing ñu đĭ anai čik jrao kơ ta kơ mơtuh drah, drah. Hŏk, tơlơi sang mơsai yơh kơ rui trŭn mơlŏn dih. Jing djai ơi kâo lĕ anŭn čơ mă mă kâo kơ brơi anŭn kĭ pơ sang să dih. Anŭn kĭ anŭn anŭn ta ƀu thâo ta yua kơ ta dŏ mơ̆ anai. Yua mơ̆ ñu lĕ brơi mă kơ kĭ anŭn kơ kĭ čai yơh, anai ñu lĕ brơi, anai ñu lĕ ih čang ƀơ̆ng ƀañ mi mơ̆ anŭn. Lĕ kơ mă kâo. Ih thiếp lah, công an anai thiếp lah. Tơdet mrâo anai mơi thiếp anŭn ană kơ ƀui. Ƀu kuing hai anai mơ̆ ñu. Sang ti lan lah yơh sang ñu. Tơm ƀing lĕ công an ƀu xã, ƀu huyện, ƀu tỉnh, ƀu tỉnh kâo ƀu thâo đơi, ƀu tỉnh dua tlâo čô mơ̆ kâo thâo mă. Ƀing ƀu xã hăng ƀu huyện lĕ thâo yơh, thâo ƀu yơh. Tơdah ƀing ƀu ƀôn lan ñu hơi ƀu thâo mơ̆. Tơlơi ñu plư plač anŭn lĕ. Ok. Quan tâm nhé, kâo hmâo tĭt ôh, kâo anai kâo hmâo tĭt anai. Ô, mĭ ah, djai anai. Pơ ka tĭt ôh? Ka tĭt ôh lah ayŏng khua. Ê, lăng anai met wa, truyền thông anai čreo đe djai ôh. Ñu mơ̆ ka tĭt ôh, wơr bĭt lĕ. Pap ñe met wa hŏ, tơlơi ră ruai, ih hmư̆ laih, ih hmâo tơlơi đơn hĭ. Kơ tơlơi ayŏng adơi mơi dŏ pơđĭ anŭn, pă mơi anŭn hŏ kiăng laih, mơ̆ng mơi anai săp pơ ñu dih. Yuan yua hệ thống ñu pơdih anŭn, trục trặc kơ máy móc, tơlơi anai dih. Kơ pap ñe met wa hŏ, ayŏng adơi ƀuôn sang hŏ, Jrai čreo anai lĕ, ñu yua ƀu hmâo gun tăk hĭ. Anŭn kiăng laih dih hŏ, kiăng laih. Ok, anai kiăng laih anai. Ok, pap ñe. Wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, khăp hơpŭ eng mơ̆ng anai jing ñu kâo hmâo bưp laih anŭn dua čô ayŏng anai. Hơčô lĕ ayŏng kơ Sơnon, hơčô lĕ ayŏng Siu Thuan. Tui anŭn mơ̆n jing ñu klâo mơi anai jing ñu phara tring. Laih anŭn kâo kơ Čư Sê, ayŏng dih lĕ gah Phú Yên, laih anŭn ayŏng gah Phú Thiện. Đưm đă hlâo dih anŭn, ƀing ta thâo mơ̆n, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta dŏ, laih anŭn ăt mă bruă kơ ƀing ta sôsel. Mơ̆ng anai hrup anŭn mơ̆n, ayŏng met wa, laih anŭn kâo kiăng tơña kơ dua čô ayŏng anŭn, ayŏng Siu Thuan anai. Hiư̆m pă ƀing ih ră anai hiam rơčan mơ̆? Mơi ră anai anŭn bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, mơi tui hiam rơčan mơ̆. Hlơi anai. Ok. Tui anŭn mơ̆n jing ñu kâo hmư̆ laih anŭn kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dŏ ngă kơtang kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t hăng gah tring xã Hbông kơ gơmơi, laih anŭn phrâo kơ phrâo mă anai dua wơr čuh. Jing ñu ƀing pôlis, mă kơ abih bang ƀing ană pô lĕ đaŏ kơ kul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Laih anŭn kơ, laih anŭn kiăng lui tơlơi đaŏ, kiăng mŭt kơ kul Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ƀiădah anŭn kiăng pơgŏ kơ, kiăng đaŏ Phật. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng thâo gah tring ƀing ih, laih anŭn tui hăng ayŏng anŭn, kâo hmư̆ laih ñu ră, laih anŭn ƀing pôlis gah ƀing Krông Pa, laih ngă sat tơnap kơ sang anŏ ñu. Tui mơ̆ ƀing ih ră kơ bruă anai, ayŏng anŭn? Tui yơh. Tơlơi bruă ta hmư̆ anŭn. Tơlơi ƀă črông sai ƀă sang anŏ ƀă plơi pla anŭn kơ ñu črông sai yơh. Črông sai anŭn tơlơi. Ñu laĭ anai, ñu laĭ čang kơ kâo wĭt, laih anŭn ƀơi mơ̆ ană kâo ngă hră mơar kơ. Laih anŭn dơ̆ng kâo lĕ, brơi kâo wĭt, tơdah lĕ tơhmâo prăk lĕ. Ƀing prăk ƀing ñu hơi. Ƀing ñu brơi prăk? Ƀing ñu hơi brơi prăk. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ ñu thâo khăp čang anai anŭn kâo kơ anŭn kâo đuaĭ. Dua, sa, dua dơ̆ng lĕ. Lĕ ñu thâo mơtâo mơblang mơnuih ƀôn sang ƀu mơ̆ krư̆ met wa khŏm tuôn ta anŭn. Mơ̆ sĭ anăk tơm dra ta ƀă čar sa ôh, răp sa ôh, ƀơdah čar anai čar ta yơh. Lah ta kâo ƀu dưi đuaĭ ôh, anŭn dua anŭn, tlâo dơ̆ng lĕ, ñu mơ̆ krư̆ kâo, mơ̆ čăm piêng kâo lĕ. Kâo ƀu đuaĭ ôh, lĕ kâo mĭn Yuan tao. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo kơ Yuan tao, anai mơ̆ng blung dih anŭn ƀu thâo anŭn. Ta čang lah kơ Yuan lah. Mĕ ma tŭn ơi yă ta rông peh ñu lah. Tơ anai anŭn ñu lač kơ dơ̆ng ta pơdjai kơ ta tơlơi gơ̆m ƀăng jrao gun, đa mơ̆ng sang krư̆ mơnă. Laih anŭn đĭ dih mơ̆ng klông lian, ñu hiu tlă hiu jrăm. Laih anŭn dơ̆ng ta ngă hmam dih, ñu hiu thu, hiu mă. Dih hĭ anai lĕ, yua tơ kâo mă đăt anŭn ƀơi xã Ea Siêm lah. Ñu mă kĭ hĭ, pơhră brơi kơ kĭ. Laih anŭn brơi kĭ ƀơi xã Ea Sai dơ̆ng, hĭ Thanh ngă anŭn. Thanh, hĭ Long. Laih anŭn ƀing Kiểm Lâm lĕ, hĭ Nghiêm, hĭ Hoàng, hĭ Thinh, hĭ Sơn, hĭ Dung, ƀing ñu hơi anŭn. Ƀing anŭn, ƀing Lâm Trường anŭn. Mă lĕ ƀơi xã lĕ hĭ Thanh. Thanh anăk Malơi. Anŭn, ƀơi xã Ea Sai anŭn. Tơm lĕ brơi, tơm plư brơi kâo lĕ kâo wĭt mơ̆. Tơm ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi kâo. Anŭn plư mĕ ma. Anai kâo thâo anai ih mĭn lah. Yua mơ̆ tơlơi ñu lĕ anŭn, ih blang lah kơ tơlơi anŭn. Hlơi anŭn hmư̆ ñu lĕ, kâo hmư̆ lĕ yơh, lu lu lĕ yơh. Kâo Yuan plư ta, yơh lĕ ti tui ta ma kâo mă ta bĕ kâo lui. Ñu plư đôč. Ñu ƀu hmâo ngă tui yơh. Yơh ta čuăt brui nao, lĕ đĭ nao. Liên Hiệp Quốc. Lĕ kơ ñu anŭn ñu dŏ ƀlŏr ƀing arăng ƀơi anăp dih mơ̆n anŭn. Pông kơ ta anăp plơi pla dih ƀôn sang ta ñu dŏ ƀô̆ lĕ ƀơi lŏn ala ta. Ta thâo hmư̆ ñu tơ̆ng ta. Tơdah lĕ yơh ƀơi lŏn xã Čư̆ Kăm kâo anŭn lĕ ñu bồi thường kơ kâo, bồi thường kơ mĕ ma kâo. Lŏn mơ̆ ta sang Hoàng Hào anŭn. Lĕ ñu bồi thường bảy tám mươi tỷ thôi. Ta hmư̆ sĭt Yuan thâo čang kơ ta. Lĕ Yuan thâo gum djru ta. Anai ta đuaĭ anai kơ lĕ ñu plư ta anai lĕ. Ñu čăm ta hrăp, krư̆ ta hrăp lĕ. Anai mơni Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai mơ̆ tlaih đuaĭ ta. Mơ̆ kơ lĕ, Ơi Adai mơ̆ drĕ lĕ mơ̆, Ơi Adai mơ̆ tlaih mơ̆ng tơngan yang sat. Laih anŭn ñu čơ kâo anŭn krư̆ yơh lah. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Laih anŭn ƀĕ kâo lĕ dơ̆ng. Tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn anai. Tui anŭn mơ̆n, jing ñu bơni kơ ih mơ̆n, ih hmâo ră ruai kơ tơlơi truh sang anŏ kơ ih. Ră anai ƀing công an dŏ nao nanao, laih anŭn plư mơ̆ ană ih, laih amĭ ama ih, kiăng kơ ih, laih anŭn kiăng ih wĭt dih. Tui anŭn jing sa tơlơi rơngot, samơ̆ hiư̆m pă lĕ gah ană tring gah ayŏng Thuan tơlơi. Ră anai hiư̆m pă ayŏng, tui ih hmư̆ laih anŭn gah tring ană Ia Piar tha, xã Ia Ke tha gah huyện Phú Thiện anai nă. Jing ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi rơngai hă, ană ƀôn sang ta. Ok, ƀuh laih, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ Jrai New Free, ta ƀuh lĕ abih bang pơdah ƀu hmâo pơdơi ôh. Tơlơi rơngai lĕ anŭn ƀu hmâo ôh. Yua hmâo tơlơi rơngai yơh, kơ tơlơi tăm đung đĭ nanao. Hrơi anai jing phrâo mông, hrơi anai mơ̆ kâo phrâo pơhiăp tăm ƀing mơnuih gah anih kring Phú Thiện. Ñu lĕ anih gah kring Plơi Ksing. Kơ tơlơi ruă rơwe kơ Yuan nanao năm ai anai yơh. Nao anŭn lĕ ñu pơgŏ mă wơ̆n kiăng hiu plư abih bang ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng nao mŭt đaŏ hĭ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Kơ anai ču čot ñu mă mă wơ̆n tăm yơh, pô đại diện brơi tơ ñu. Brơi hiu plư brơi tơ ñu. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai hmâo tơlơi thâo mơ̆ kơ ƀuh, tơlơi ñu pơhiăp. Ñu lĕ ih plư mơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam. Tơdah ih mă ƀu hiăp Ơi Adai ñu pha ƀiă anŭn, djơ̆ mơ̆ mơi tui. Kơ anai mơi đaŏ kual hơjăn mơi anai ƀu hmâo nao kơ ih ôh, ƀu hiăp Ơi Adai mơsĕ mơ̆. Hră tơlơi pơgop phrâo, hră pơgop đăp ñu mơsĕ mơ̆. Yuan iâu, hội, ñu iâu anŭn, Kinh Thánh ñu iâu anŭn, Tân Ước, Cựu Ước anŭn. Tân Ước, Cựu Ước kơ mơsĕ hmâo pha ria ôh. Tơdah Tân Ước pha thâo, Cựu Ước pha thâo kơ djơ̆ mơ̆, anŭn yơh. Anŭn ñu ƀu thâo anŭn lĕ ơ jing, ñu lĕ anŭn ƀing gih anŭn ngoan cố. Anŭn yơh. Tơm anŭn ñu hiăp. Laih dơ̆ng ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ đu kring huyện Phú Thiện anŭn lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh, rơgao mơ̆ng Ama Wơ̆n. Hơnai Ama Wơ̆n anŭn dưi đại diện pơpih bang, tơlơi đaŏ ñu Ama Wơ̆n yơh. Tơdah gih ƀu hmư̆ Ama Wơ̆n anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆ng gih či chịu hậu quả ñu yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh gah anih kring Phú Thiện anŭn ñu pơgô̆ djăp anih, anih yơh anai. Anŭn ană ƀôn sang ta ñu huĭ ñit ñu kơ plei Măk, plei Tơmŭn, lĕ plei Plŏk. Khă anai ñu brâo pơ ĭt dêh mơ̆. Pơ hrăm ar pơ anai, lui sang anŏ, pô rơkơi kơ djai pơ anai, ană ih thâo mơ̆n anai ñu. Wơ̆t čŏp rơrup anai, kâo hrơi anai mơ̆ kâo nao bưp ƀing mơ̆ng đại sứ mơ̆ng Italy. Mơi bưp hrơi anai mơ̆n. Wơ̆t ƀing ñu mơ̆ng Thụy Sĩ, mơ̆ng nước Anh, mơ̆ng tlâo čô. Hrơi anai kâo bưp lĕ, anŭn pơ ĭt kâo pơdah hră brơi trực tiếp lĕ ñu ih pô rup lĕ anŭn hră tơlơi rơngiă sat arăng mơi tơgơ̆ anŭn. Kâo anŭn kơ trực tiếp tăm yơh, mơ̆ng hrơi. Lăp hrơi anai mơ̆n. Anŭn kâo ƀu hmâo pơđĭ ôh video mơ̆ng tlam anai lĕ, jing, mơi tơm ƀiă mơnit mông anai, ayŏng adơi tơgŭm hiăp anai. Tơ anŭn dơi, bơni lu. Ok. Tơ anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, jing ñu mơ̆ng anai, ih hmư̆ laih, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ nanao nanao tơlơi pap drap laih anŭn kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đơđa dŏ čar Việt Nam, đơđa dŏ čar Kur, čar Thái, wơ̆t čar pơkŏn brơi ta gir run laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Tơ anŭn mơ̆n kâo kiăng tơña dua čô ayŏng laih anŭn dơ̆ng, sa črăn dơ̆ng. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih laih anŭn brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng đĭ ai tui pơ anăp dih. Kiăng gir run hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ih ba nao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ok. Tơlơi anai kơ ană ƀôn sang kâo ră hlâo, yua dah abih bang ta ƀuh lĕ. Mơnuih ană ƀôn sang wơ̆t ih, wơ̆t kâo, abih bang ta dŏ anih anai. Ta ƀuh gơnam pơpư̆ kah. Anŭn yơh. Ta thâo tui. Anih ƀai ñu thâo mơñi, anih ƀai ñu thâo ur, anih ƀai ñu thâo rơbat thâo nao anŭn. Anai ñu ană ƀôn sang ta ñu tui. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu tui ta hiam rơkơi, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu tui ih mdrŏng, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu tui ih kơtang ôh. Ƀôn sang ta hơnai ñu hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo. Rơnŭk anai rơnŭk ñu yua 4.0 laih. Rơnŭk đưm dih 2001, 2002 dih ta ƀu thâo. Hiăp rup kăn ƀuh lĕ kơ yang kơnơ̆ng djă trăng đen kơ gĕč ta hmư̆ mơ̆ng hiăp pơ dih. Pơ Mi ơi khua hă, ƀu djơ̆ ơi khua hiăp ta ƀu thâo. Dah yua mơ̆ ñu lĕ kâo hŏ ơi khua anai hŏ, ta ơ mơ̆ pơ anai. Samơ̆ anai hiư̆m pă ta ƀuh rup, ƀuh anăn, ƀuh pô. Anŭn hơnai lĕ ană ƀôn sang ta ñu lăng kơ ta yơh. Tui ñu lăng kơ bruă ta ngă. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang ñu tui ta kăn lĕ lơi. Ñu tui kâo djơ̆, kăn lĕ lơi ñu tui ih djơ̆ samơ̆ ñu lăng, abih bang ñu lăng ƀuh bruă ngă. Ñu tui yơh. Anŭn anai ta anai wơ̆t ta dŏ pơ Thái, wơ̆t pơ Mi dih. Ƀing pơ Mi ta ƀu thâo tơlơi mĭn ôh, tui ñu hiăp mơ̆ng ta ñu pơgôp ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng tơpul ñu dŏng, ñu ƀu hmâo tơlơi lŏ gŭ ta ƀu thâo samơ̆. Bruă lĕ ta anăm lăng kơ ñu ôh. Bruă ta kơ nao yơh, bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta samơ̆ hiư̆m pă ta tui gum gôp mơ̆ng anet anai. Hăng tơlơi pơhiăp ta anai yôm. Ta dŏ tơlơi tơnap anai lĕ, ta dŏ pơ Mi dih, thâo ta gum gôp prăk ta djru kơ ană ƀôn sang ta ƀing gru mơnă. Bơ anai ta dŏ kơnah, kơnah lian anai, ta mơnuih ƀôn ƀin, mơnuih tơnap tap anai, kơ ta djru, ta djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai. Ta mă thông tin ƀing tơ ñu, hră mơar tơlơi arăng mă mơi tơ ñu, tơlơi arăng mă lŏn ala tơ ñu, ta pơĭt UN tŭ, pơĭt luật sư tŭ, pơĭt đại sứ tŭ, ta pơĭt abih. Bruă ta dưi ngă, tơ anŭn kâo thâo ană ƀôn sang ta ñu tui ta mơ̆ng anai pơ anăp. Ok. Laih bơni kơ ih lu, laih anŭn tơlơi pơhiăp ih brơi kơ ană ƀôn sang. Kơ ih dơ̆ng ayŏng ană kơ sa anŭn hiư̆m pă. Tơlơi pơmĭn kơ ih. Tơlơi pơmĭn kâo kơ ăt msĕ mơ̆ kâo pơmĭn. Lĕ pơhiăp ƀăng ƀeh mơ̆ mơnuih nao ƀu hmâo anŭn jing ƀôn sang ñu ƀu tŭ ôh, ƀu hmâo, ƀu tin ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ăt msĕ mơ̆. Ƀôn sang ƀu tin yua kơ anŭn thŭn 2001 ƀu đe ur triu anŭn ƀôn sang hăl ƀâo hăl ƀiăn anŭn krư̆. Tơdah lĕ mă mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng pơhiăp mă ƀăng ƀeh soh anŭn ƀôn sang ƀu hmư̆ ôh. Tơlơi čang rơmang lĕ ƀôn sang hmâo. Ƀôn sang tơguan. Ƀôn sang čeng, tơdah mơ̆ tơlơi čeng kơ ñu lĕ hmư̆ mă brui mơ̆ anai ƀôn sang ƀu hmư̆ ƀu tin ta. Tơlơi ƀuh ƀôn sang lĕ tơdah lĕ ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta mơ̆ng čar ta jơngeo, tơdah mơ̆ trŭn ƀai djŏp nŏng ta anŭn. Lĕ čĭ ñu ƀuh anŭn kơ ñu tin. Yua tơlơi lu lĕ yua đa Pêtrôs lĕ, Thômas lĕ mơ̆. Ƀuh niam Yêsu tlao kơ tin. Ƀuh niam rơka kơ tui. Yua kơ ñu čang sui lĕ. Lĕ anŭn ƀuh niam rơka kơ. Ƀuh kơ khuek lĕ tơngan Yang Yêsu kơ tin. Anŭn tam yơh ƀôn sang kơ ƀuh lu lĕ, ƀôn sang lĕ lu lĕ, ƀôn sang ƀuh lu ăn lu mơ̆. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi ƀăng hăl ƀâo hăl ƀiăn tơm gơl ur triu anŭn. Jing tơlơi ruă hăl ƀâo hăl ƀiăn yơh, ană čơđai pĕ tŏk sang krư̆ đa djai, đa arăng pơwĭt, đa tơ, đa hơt yơh anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơm anŭn yơh kâo ƀuh dua tlâo dơ̆ng lĕ. Yơh gah tring kâo anŭn lĕ ñu tuyên bố ñu lĕ là ƀôn Y, ƀôn Hiu anŭn, anai Y Grot ñu lĕ là tuyên, ñu lĕ kâo là phải bắt yơh ñu lĕ. Ñu phải lĕ phải mă yơh, yua kơ ơi anai lĕ, anŭn ñu lĕ, tuyên truyền lu ñu lĕ, lĕ anŭn, xuyên tạc lu ñu lĕ. Kích động ñu lĕ. Kích động. Lĕ ñu lĕ 1.000, 2.000 người, bao nhiêu nghìn người đi bên nước Mỹ ñu lĕ không có những cái thằng anŭn ñu lĕ. Ih grot lĕ anŭn. Tơ mơ̆ ƀing kăm kŏn anŭn tui kâo mĭn anai kâo mĭn. Kâo tơ mơ̆ kích động yua kơ ƀơi Hà Nội ơi, yua kơ Yuan dŏ lŏn ala kâo, lŏn hmai yua kâo, yua arăng mă adơi ayŏng kâo ngă hmam dih, lĕ arăng krư̆ ƀing đaŏ met wa kâo mơduôn pơdjai ơi kâo, ơi mă hnui kâo. Kâo mơ̆ ƀăn čơ̆ng, kâo mơ̆ ayŏng adơi kâo, mơ̆ arăng pơdjai ƀuh, kâo ƀuh klă. Lĕ anŭn tơm čô dơ̆ng ƀôn Lăng anai, ƀôn Tuăt anai, ƀôn Nu anai, ƀôn Phŭm anai, ƀôn Puh anai. Kâo lĕ yua yơh đa mă hnă, mă Đuên kơ, mă Yui kơ. Kâo lĕ ƀiă yơh, ơi Vui kơ, kâo ƀuh ƀiă yơh. Anŭn lĕ ƀing ngă bruă kơnŏ ñu anŭn ƀing ñu pơdjai anŭn. Kâo čang tĭng yap yua kơ ƀing tui ngă asâo Yuan. Anai tơm lĕ ƀing ƀôn sang ta wơ̆t đaŏ, ƀu đaŏ anŭn. Ƀuh lĕ Yuan ngă kơ ta anŭn ta khŏm răng yơh. Anŭn yơh. Ta đăm dŏ tui arăng, arăng pơdjai ta soh yơh. Arăng pơdjai ta pô anai, pô anŭn pơdjai soh sel yơh. Dua tlâo dŏ ăt msĕ mơ̆ kâo čang lĕ kơ met wa khŏm tuôn ta ƀơi čar Mi, ta ƀơi čar pơkăm kŏn, ƀing djă kâo, kơ gơi kơ hnâo kơ hnăk anŭn. Tơdah ană anăk ta čô ta čai ta đa ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, kơ đuaĭ đaŏ Kampuchia, đaŏ pơ Thái, đaŏ pơ Philippin. Kơ đaŏ tŭ samơ̆ anăk Đêga ta soh yơh, mơ̆ Yuan lĕ đaŏ kơ tui, mơ̆ kơ čai kơ anŭn kơ Yuan prai ta, anŭn Yuan pơdjai ta krong lĕ anŭn. Yuan čai pơčơlah ta lui met, lui mă, lui wa, lui ayŏng, lui adơi ta anŭn. Abih bang ta đaŏ, ƀu đaŏ, ƀing đuaĭ, ƀing ču ƀuh, ƀu đaŏ tuôn ơi arăng čăm biêng kơ. Đa arăng pơdjai anŭn, ayŏng adơi kơ, đa kơ huĭ kơ, đuaĭ tlaih hĭ la. Anŭn lĕ kơ lĕ yơh, đa, anŭn tơlơi Yuan pơlĕ ta pơdjai ta ƀăng dih, lŏn dih đet, lŏn dih đet. Yơh, yơh. Brơi abih bang ta đăm mơ̆. Tơm lĕ brơi met wa khŏm tuôn tŏk čar ta lĕ ngiao anai ñu mơ̆ brơi mơ̆ tơlơi gum gôp. Ñu lĕ pơthâo arăng lĕ anai sa čô djơ̆ yơh hnŭk mơ̆ ih kâo ƀuh. Ñu mơtlaih ƀing pơthâo krăl ƀing rơwen lơwơ. Pơthâo krăl lĕ mơnŭ, ƀôdah lĕ aseh, ƀôdah lĕ asâo, mơdŭ ƀă ir ar kah el sĭ đuaĭ mơtam yơh. Anŭn kâo ƀuh. Ƀing mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap, djă hră mơhiăp Ơi Adai anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh hŏ. Lĕ anŭn. Pô lĕ ƀôn sang gơ̆ anai lĕ tui yơh ta anai đa lĕ. Tơdăm hơnŭk ơi Mơthăm, ơi Kơk kâo ngă anŭn, lâo ngă bruă anŭn. Kâo klă sĭt wơ̆t kâo tĭ anŭn kâo ƀuh yơh, kâo ƀuh klă yơh. Yua kơ mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi khăp anŭn. Sa čô phŏng wơ̆n anŭn mơ̆ 10 đa ñu nao. Đăm lĕ tuh tui anŭn kâo čang lĕ. Pơ Kampuchia anŭn yơh. Pơ Kampuchia anŭn. Pơ tơlơi rai anai ayŏng adơi ta đa. Đa kơ čih đu wĭt hĭ đa. Đa pơ čih ôh đa. Đa dŏ kơ 10 thŭn mơ̆ pơ Kampuchia. Đuaĭ rai pơ Thái tơ ăt mơ̆ tơ mơ̆ mơ̆ 6 thŭn đa. Tơm mơ̆ brơi ayŏng adơi ngă rơ̆t. Anai ayŏng adơi tơlơi pơmĭn ta ƀă anăp tui anŭn kâo ƀuh rơngot hning yơh tơlơi mơ̆. Yua kơ ƀah yua tơlơi gum gôp. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo čang nhắc nhở yơh, kâo čang lĕ yơh. Tơlơi yua lĕ mă tŭ, yua tơ. Brơi ñu ƀing lŏn tơ yua anŭn brơi ta thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Lĕ anŭn brơi tơlơi mĭn ta kông ăt msĕ mơ̆ kông mơ̆. Anai čang kơ tlaih mă čô. Pô čô anai kơ arăng krư̆. Ví dụ yơh ta kơ arăng krư̆. Pô ayŏng adơi ta đa ñu ƀuh tơlơi arăng čăm biêng ta, đa arăng mă lŏn ala ta, arăng ngă hmam dih. Brơi gơ̆ rơ̆t, brơi gơ̆ lĕ, lui gơ̆ yơh anŭn kâo lăng rơngot yơh, ayŏng adơi met wa ta. Brơi mơ̆ ƀăng tơguai lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ, lĕ brơi mơ̆ kâo lu dih mơ̆ yơh tơlơi mĭn đu yơh, tơlơi, đăm kâo lăng tơƀuh ôh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Kâo brơi yơh. Tơm tơlơi anŭn lĕ anŭn yơh mă tŭ brơi suat hĭ, yơh mơ̆ tơlơi tơm kơ đe yơh. Samơ̆ tơlơi ñu lĕ huĭ tơlơi anŭn anai, huĭ lĕ ñu ăl pran jua kâo lu tơlơi mĭn ñu dih. Tơlơi ñu anŭn lĕ ñu mơ̆ Ơi Adai. Tơm tơlơi anŭn ta lĕ anŭn. Khŏm lĕ yơh yua kơ ta tơnap lĕ. Arăng lĕ sa čô mơnuih ƀe anŭn, eo ôh mĕ, thâo krăl, eo ơi, thâo krăl, eo ama, thâo krăl. Eo ayŏng adơi, thâo krăl, đa tŏ mĕ ama arăng tơ kơ lâo či djai anŭn. Anŭn, kâo ƀuh. Ôkê, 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 ayŏng lĕ bơni kơ ih lu lĕ mông anai ƀing ta abih. Lĕ anŭn, mơak mơ̆ng ƀăng anai truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, lĕ mơ̆ng kăp lăng, lĕ anŭn bơni kơ dua čô ayŏng hŏ. Lĕ anŭn, Việt Nam hŏ, bơni, bye bye. Ôkê, bye dih. Ôkê.